Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕ байгом кодта уголовон хъуыддаг республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон службӕгӕнӕг 220 дыккӕгӕм статьямӕ ӕртынӕм статьяйы ӕртыккаг хай, 105-ӕм статьяйы фыццаг хай Уӕрӕсейы Уголовон кодексы ӕхсӕнгарз ӕнӕзакъонӕвӕрдӕй лӕгамарыны хъавгӕ гӕсгӕ. Фӕнджӕм октябры 2024 азы дӕс сахатмӕ Пахсталины уынджы Цхинвалы ресторан Миносы цур цы хъаугъа уыд, уым гуырысхойаг йемӕ ӕнӕзакъонӕй цы дамбаца уыд, уымӕй фехста мидхъуыддӕгты органты хъыгдард баййафӕг кусӕджы гуыбын. Генералон прокуратурӕ аргъгонд хӕрзӕджы мидхъуыддӕгты органтӕн дӕр кусӕджы архайдӕн йӕ рады цы табелон хӕцӕнгарз уыд, уымӕй риуыгуыдыр хай чи фехста, уый архайдӕн уголовон хъуыддаджы фӕдагурӕн сӕвӕрдтой Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы фӕдысгарӕн управленийы слестгӕнӕг къордӕн. Ӕххӕстгонд сӕм хъӕугӕ мадзӕлттӕ сӕрсыд уе ппӕт уавӕртӕ сбӕрӕг кӕнынӕн.